Morjes noch eemol. Nich soo wiet bie mie, waut? Muy bien. Soo, mie aunjeit vondoag wieda gonen met onse Froagen von däm Katechismus. Soo, wie hauden ons em ieeschten Thema jeseenen, daut Gott muak de Welt, muak daut goot, muak Menschen, wia sea goot. Un de tweede Thema wia, doa kjeem Sind en de Welt. Un dee steit emma ver ons. Un vondoag woa wie ons bekjikjen Jesus un de Radunk. Soo, woa wie bäden, ea wie doa nenn gonen. Voda em Himmel, wie danken die fa soon scheena Dach aus dit. Wie danken die grulich sea fa dän Räajen, waut du ons jeschekjt hast. Wie sent sea dankboa doafäa. Wie froagen die, aus du woascht met ons sennen, wan wie toohorchen doonen. Moak onse Hoaten weakj, daut wie kjennen oppnämen, waut dien Wuat sajcht, un daut wie kjennen daut aun ons aunwenden un daut wie daut woaren utläwen, waut dien Wuat sajcht. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Okay, soo wie wellen ons vondoag fief Froagen bekjikjen. De ieeschte Froag es: Wäa es Jesus? Un wan du aule Sorten derch dien Kopp dreit, wäa Jesus es, un du noch nich mea weetst, dan läs mol de Bibel, dan woascht du daut finjen. Oba wie wellen vondoag een poa Schreftstäden ons äwa deel holen, waut doa sajen, wäa Jesus es. Un daut ieeschte es Johanes, Evangelium Johanes, Kapitel 1, Varsch 1. Un wie woaren een bät opp un dol gonen en de Bibel vondoag, oba daut es okay. Wie wellen seenen, wäa Jesus es, waut hee deed fa ons, un wie wellen ons dän sien Wuat äwa deel kjrieen un weeten, waut dän sien Wuat sajcht. Soo, de ieeschte Froag: Wäa es Jesus? Dan sajcht et em Evangelium Johanes 1, Varsch 1: Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Soo, wan wie ons froagen, wäa es Jesus? Dan sajcht daut, daut es daut Wuat. Un de gaunze Johanesbreef, dee well ons lieren, Jesus aus Gott kjanen lieren. Soo, wan daut doa sajcht, aus aules aunfunk, waut Gott de Grunt von de Welt läd, dan wia Jesus doa, wäajen daut sajcht, Jesus es daut Wuat. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia. Soo, jo, komm met, waut Gott wia. Waut Gott es, es daut Wuat. Soo, daut henjt gaunz toop. Jesus es Gott. Lukas 19, Varsch 10, poa Bläda trigj. Daut sajcht doa: Wiels de Menschensän es jekomen, dee to sieekjen un seelich to moaken, dee veloaren sent. Soo, wan wie de Froag froagen, wäa es Jesus? Daut es dee, wäa ons well seelich moaken. Daut es dee, wäa well aule Menschen seelich moaken, wäajen wie sent aula veloaren. Jesus es jekomen, toom ons seelich moaken. Wie hauden kjeen Aundeel aun am, un doawäajen, aun Gott, un doawäajen must Jesus komen. Wäajen, soo aus wie väaje Sindach lieeden, aule Menschen han jesindicht un komen väl to kort, toom waut dee werkjlich bie Gott sennen sellen. Un daut es, wäa Jesus es. Dee waut ons no Gott brinjen well. Matäus 1, Varsch 23. Daut sajcht doa soo, en Matäus 1, 23: Kjikjt eemol, eene Mejal woat schwanga sennen un woat een Sän to Welt brinjen. Dän woaren see Immanuel nanen, daut meent Gott met ons. Soo, wie seenen noch, daut Jesus es dee, wäa de Profetie rein aula haft erfelt, waut em Oolen Testament to finjen sent. Wan wie Jesaja, Jeremia läsen doonen, dan weet wie daut, daut dee räden von irjent waut, waut dee selfst nich kjennen vestonen. Dee räden von irjentwäm, daut doa woat wäa komen, wäa de Welt äare Sinden woat wajchnämen. Un dee selfst weeten oba nich gaunz werkjlich, wäajen Jesus sajcht lota, dee wudden aules han hanjejäft, toom seenen, waut jie seenen. Waut Jesus hia opp Ieed wia, to de Menschen säd hee, wan de Profeeten hauden kunt seenen, waut jie seenen vondoag, wäajen dee schreewen aul von mie. Un de de 22. Varsch, dee sajcht doa: Daut es aula doawäajen soo romjekomen, daut daut soo wort, aus de Har derch dän Profeet jesajcht haud. Un dan sajcht de 23., doa woat een Sän jebuaren woaren von de Mejal. Un daut aun sikj wia aul een Wunda. Soo, wan wie ons de Froag froagen, wäa es Jesus? Dan sajcht et doa, dee woaren see Immanuel nanen. Soo, wan du de Froag froagst, wäa es Jesus? Daut es dee, waut de Varsch sajcht, Gott met ons. Jesus es dee, wäa Vesöhnunk schauft tweschen die un Gott, daut et kunn passieren, daut Gott kaun met ons sennen. Un daut es, wäa Jesus es. De tweede Froag, waut wie ons wellen bekjikjen, es: Waut es Jesus siene Natua? Un doatoo well wie ons Filippa Kapitel 2, Varsch 6 un 7 läsen. Filippa Kapitel 2, Varsch 6 un 7 sajcht: Jesus wia von siene Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, neem eene Jestault aus een Kjnajcht un wort doaderch soo aus wie Menschen jebuaren aus een Mensch. Soo, wie seenen daut doa gaunz kloa, daut Jesus siene Natua es, dee wia Gott. Wäajen Johanes sajcht to ons, aus aules aunfunk, wia Jesus doa soo un daut wia Gott. Daut es toopjefot. Jesus un Gott sent eent. Un dan sajcht et doa, dee sach daut nich soo aun, daut dee must dit bliewen. Daut dee must onbedinjt emma Gott bliewen un de Menschen wudden vedaumt bliewen. Dan sajcht et doa soo, hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht un wort doaderch soo aus wie Menschen jebuaren aus een Mensch. Soo, daut sajcht doa soo, dee neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht. Jesus kjeem nich hia opp Ieed. Wie weeten daut, daut wia gaunz Gott. Oba dee kjeem nich hia opp Ieed toom mank de Menschen gonen aus Gott. Daut sajcht doa, dee neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht, een Deena. Jesus wia von Gott jeschekjt, de Menschen to deenen. Un wie weeten daut, daut es waut hee hia opp Ieed deed. Waut Jesus hia opp Ieed wia, wan dee ons nich haud jedeent, dan wudd hee nich aun sien Läwen jejäft fa ons. Daut wia Gott sien Deena, waut jeschekjt wia hia soo opp de Ieed, bekaunt to woaren aus een Mensch. Wäajen daut sajcht, dee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut un kjeem hia aun aus een Mensch. Hebräa 4, Varsch 15. Daut sajcht doa: Wie haben nich eenen Huagepriesta, dee nich met onse Schwakheiten metfeelen kaun, oba een, dee en aules krakjt soo vesocht worden es, aus wie sent, oba onen to sindjen. Soo, de Froag es, waut es Jesus siene Natua? Daut es gaunz Gott. Un daut es uk to deselwje Tiet gaunz Mensch. Wäajen daut sajcht doa, wie haben nich eenen Huagepriesta, waut nich met ons metfeelen kaun. Un foaken soo wie doa een bät dolla aun denkjen, daut wie gonen eene schwoare Tiet derch un wie motten daut auleen gonen. Spieet daut nich soo? Wie motten nich, wie doonen. Foaken vejät wie daut, daut wie motten no Jesus rannen. Wäajen dee weet sea goot, woo du die feelst aun dit. Dee haft daut jeläden, dee haft daut derchjemoakt. Du hast nuscht, waut du woascht derchgonen en dit Läwen, wua Jesus nich kaun metfeelen. Bloos, wie seenen daut, daut Jesus wia hia opp Ieed uk gaunz Gott, wäajen dee deed nich sindjen. Jesus siene Natua wia Gott, oba to deselwje Tiet uk gaunz Mensch. Wäajen dee haud nich Sind. Un dee kunn oba met ons metfeelen. Well wie 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 5 läsen. 1. Timotäus 2, Varsch 5 sajcht: Wiels doa es een Gott un doa es een Vemedla, dee tweschen Gott un Menschen steit, de Mensch Christus Jesus. Soo, wan de Froag es, waut es Jesus siene Natua, dan weet wie, daut es gaunz Gott. Un dee wia hia opp Ieed gaunz Mensch. Oba dan sajcht daut, daut es een Vemedla. Un waut ekj sieekjen deed no Jesus, waut ekj sieekjen deed no Gott, waut ekj met mien Läwen nich mea Rot wist. Un ekj haud väl Froagen. Un dan fruach ekj mol een Maun: "Woo kaust du mie erkjlären, daut ekj ha Sindenvejäwunk jekjräajen?" Dan säd hee, dee stald mie daut soo dit väa. Sajcht hee: "Hia es Gott, un opp de Ieed sent Menschen. Gott es em Himmel, hia sent de Menschen. Gott kaun nich met de Menschen waut to doonen han, wäajen dee sent Sinda. Un aule Mensch haft jesindicht un kjemt kort bie Gott." Dan säd hee: "See daut mol aun, aus du kaust opp kjeenen Wajch no Gott komen, wan daut nich wäajen Jesus es." Dan sajcht hee: "Jie weeten aule, waut een Vegreetungsglaus es, stemt soo? Du kjikjst doa derch un dan kaust daut kjliene mol groot seenen." Dan sajcht hee: "Doo daut mol aun denkjen, daut Jesus es dit Glaus, wua Gott kaun derchkjikjen no dän Mensch. Wan de Mensch Sindenvejäwunk erlangt haft un dee haft daut aunjenomen, waut Jesus fa am jedonen haft, dan kaun Gott met dän Mensch Jemeenschoft läwen. Daut kjemt bloos derch Jesus Christus sien Bloot auleen. Daut es de Vemedla, waut doatweschen es, tweschen Gott un Mensch. Wie hauden kjeene Hopninj, wan daut nich wäajen Jesus wia, dan wia wie vedaumt. Jesus siene Natua wia gaunz Gott, hia opp Ieed gaunz Mensch. Un daut wia Vemedla tweschen die un Gott. Un daut es vondoag de Vemedla tweschen die un Gott. Un doa woa wie aun denkjen. Un doa woa wie nich von vejäten, daut Jesus sien Bloot woat fa ons aule Dach nie sennen. Wie wellen daut nich jlikjjeltich nämen. De dredde Froag, waut wie ons wellen bekjikjen, es: Waut deed Jesus toom ons raden? Un doatoo woa wie Evangelium Johanes 1, Varsch 29 läsen. Johanes 1, Varsch 29. Daut sajcht doa: Aum näakjsten Dach sach Johanes Jesus no sikj opp to komen un säd: "Kjikj, daut es Gott sien Laum, dee de Welt äare Sinden wajchnemt." Wan wie de väaje Froag hia soo bie doonen, Johanes sajcht: "Kjikj mol doa, daut es dee. Daut es Gott sien Laum." Un ekj jleich daut, daut hee daut doa hanstalt aus een Laum, wäajens daut wia, waut de Juden kjanden von Opfa brinjen. Dee wudden een Laum nämen un daut doot moaken, un daut Bloot wia äare Sindenvejäwunk. Un dan sajcht Johanes: "Kjikj mol, daut es dee." Waut Jesus no Johanes kjemt, om sikj deepen loten, dan sajcht Johanes von Jesus: "Daut es dee, wäa de Welt äare Sinden woat wajchnämen." Efeesa 1, Varsch 7 un 8. Daut sajcht doa: "Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit, un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, wan de Froag es, waut deed Jesus toom ons raden? Dee jeef sien ieejnet Läwen aus een Opfa fa de Sind fa dise Welt. Oba dan hauden de Juden noch emma Bolles un Schop un Duwen un wäa weet waut jeschlacht. Oba daut must emma woaren. Wäajen soo aus de Psalmist sajcht: Miene Sinden stonen emma ver mie. Doa must emma wada een Opfa jebrocht woaren fa miene Sind. Un dan näakjstet Mol haud ekj mie vesindicht, dan must ekj wada nom Tempel een Opfa brinjen. Waut Jesus kjeem, un dan deed hee daut eemol un fa aulemol. Doa brukt nich mea Opfa jebrocht, wäajen Jesus es dee, wäa daut deed. Hee vegoot sien Bloot, daut wie sent loosjekoft. Ekj un du wieren dee, waut doa hauden sullt aum Kjriez henjen fa onse ieejne Sinden. Wie hauden sullt stoawen, wäajen wie wieren dee, waut doa em Sind läwden. Oba Jesus deed daut fa ons. Un wan de Froag es, waut deed Jesus toom ons raden, es dän sien Läwen aun onse Städ jäwen. 1. Korinta 15, Varsch 22, sajcht et dit: Soo aus en Adam aule Menschen stoawen, soo komen see uk aula, soo komen see uk derch Christus wada aula toom Läwen. Wan wie daut jleewen un wie daut aunnämen, daut Jesus sien Bloot vegoten haft fa ons, dan sajcht et doa, derch Christus komen wie wada toom Läwen. Soo aus wie en de ieeschte Thema studieeden, Adam haud jesindicht un daut brocht de Doot. Daut brocht de Doot hia opp Ieed, wäajen aule Menschen stoawen. Oba daut brinjt uk de eewje Vedaumnis. Daut brinjt de eewja Doot. De Sind, waut dee jedonen hauden, de Onjehuarsaum em Goaden Eden, brocht de Vedaumnis äwa de gaunze Welt. Oba hia sajcht daut, soo aus en Adam aule Menschen stoawen, soo komen see derch Christus wada aula toom Läwen. Un ekj haud hia een kjlien bät en, mie bodat daut, daut du sajchst aula. Wäajen wie weeten daut sea goot, daut Menschen, waut onen Jesus stoawen, dee sent vedaumt. Un dee komen nich wada toom Läwen. Dee sent opp eewich en Hal. Oba een poa Wieed ver sajcht daut, derch Christus. Bloos dee, wäa Christus aunnemt, daut sent dee, wäa doa wada toom Läwen komen un waut doa fa eewich woaren met am toop läwen. De vieede Froag, waut wie ons wellen froagen, es: Wuarom wia daut needich, daut Jesus storf? Un doatoo woa wie Reema Kapitel 6, Varsch 23 läsen. Daut sajcht doa soo: De Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, onsen Harn. Un wie hauden krakjt disen Varsch väajen Sindach ons bekjikjt. Daut ieeschte Poat sajcht doa: De Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Un väajen Sindach wia de Froag: Waut es Sind? Un waut deit Sind? Sind moakt doot. Un daut seenen wie hia. De Loon, waut wie kjrieen fa sindjen, es stoawen. Oba daut näakjste, daut sajcht doa: Gott oba schenkjt daut eewje Läwen derch Jesus. Daut wia needich, daut Jesus stoawen deed fa ons, daut wie kunnen eewjet Läwen erlangen. Un wie vejäten daut aule Dach, späat sikj soo. Un ekj mott mie doamet auntalen. Wan ekj derch dän Dach jegonen sie, dan eemol, dan mott ekj doaraun denkjen. Wan ekj mau eemol hia wajch sie, dan hab ekj eewjet Läwen. Wie vejäten daut too foaken. Wie gonen derch dit Läwen, soo aus wan daut selfstvestentlich es, daut wie woaren morjen wada oppwoaken un gonen, soo aus wie vondoag deeden. Oba eemol woat daut nich soo sennen. Wan wie doaraun denkjen, Jesus sien Bloot es doa, om ons eewjet Läwen schenkjen. Wan wie daut waut wieetschazen, wan wie daut metdeelen met Menschen. Mie jankat em Oolen Testament een Varsch läsen, daut es en Nahum, Kapitel 1, Varsch 3. Daut es een kjlienet Buak. Daut es opp Sied Numma 917. Nahum 1, Varsch 3 sajcht: "De Herr es jeduldich un es sea stoakj." Un dan daut näakjste Poat es daut, waut doa sajcht: "Hee lat kjeen Schuldich frie un von waut am trafen saul." Soo, wan wie disen Varsch läsen un wie ons de Froag froagen, dee lat kjeen Schuldich frie gonen. Wua wurscht du hangonen, wan Gott die wudd rechten no daut, waut du jedonen hast? Un dee Froag kjemt een bät dicht bie, nä? Wua wudd wie oppem Wajch han sennen, wan Gott ons wudd rechten, doano, waut wie jedonen han? Wäajen dee sajcht, dee lat kjeen Schuldich frie gonen. Kjeen Schuldjen frie gonen. Un wie weeten, daut wie sent aula Sinda. Onse Sinden stonen aule Dach ver ons. Un dan, wan daut hia soo sajcht, hee lat kjeen Schuldjen frie von waut am trafen saul. Doo doa mol werkjlich deep nodenkjen, woo schuldich wie werkjlich sent jäajen Gott. Es daut nich needich, daut dee must Jesus schekjen fa ons? Daut es werkjlich needich, daut dee daut deed. Un dee deed daut ut Leew fa die un mie. Daut wie kjennen Vesöhnunk kjrieen tweschen Gott. Jesus es de Vemedla tweschen die un Gott, daut du kaust een Aundeel han aun Gott sien Himmelrikj. Jesus wia dee, wäa daut betold, wäa diene Städ neem, daut du nich durfst doa aum Kjriez henjen un stoawen doa. Doatoo noch Jesaja 53, Varsch 5. Jesaja 53, Varsch 5 sajcht: "Doch wia hee wäajen onse Sind veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol. Opp am lach de Strof, dee ons heel muak, doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt." Wäajen die un miene beese Sind must Jesus doa aum Kjriez henjen un stoawen doa. Es die daut waut wieet vondoag? Mie es daut wichtich jeworden de latste Tiet, daut, woo ekj dit hab studieet, es, waut doo wie met Jesus? Schäm wie ons noch emol fa dän? Dee jinkj un wees rein aule Menschen daut doa, daut dee haud daut äwrich to stoawen. Dee vekjielden dän, daut dee nich to kjanen wia. Un daut sajcht doa, de Schläaj, dee mie un die trof, dee druach hee. Jesus kjrieech dee. Dee jinkj aum Kjriez un vegoot sien Bloot fa die, daut du nich durfst vedaumt woaren. Un vondoag, wie aus Christen, waut schaz wie daut? Doo wie doa waut met? Ooda go wie bloos derch dit Läwen un jleewen, daut et es bloos Jelt vedeenen un Jelt vebruken? Wan ekj die wudd froagen, hast du dise Wäakj irjentwäm jesajcht, daut Jesus am leewen deed un daut Jesus wia jestorwen fa am? Waut kaust du mie sajen? Mie es daut wichtich, daut daut sajcht, Hee wia wäajen onse Sind veletzt. Hee bruak unja ons Vegonen dol. Opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Daut sajcht doa, opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Onse Strof neem hee un wie sent heel jemoakt worden. Waut es daut fa die wieet, daut Jesus daut jedonen haft? Well wie ons noch Hebräa 9, Varsch 22 läsen. Hebräa Kapitel 9, Varsch 22. Daut sajcht doa: Daut Jesaz velangt, daut meist aules met Bloot jereinicht woat. Onen Bloot vejeeten jeft daut kjeene Sindenvejäwunk. Un wan wie Oolet Testament läsen, wie weeten daut, daut gaunz derch, doa must emma wada Bloot vegoten fa de Menschen äare Sindenvejäwunk. Dee musten daut baste von en de Hock, daut baste Tia, daut baste Boll, daut baste Schop en dän Tempel brinjen un schlachten daut doa fa äare Sindopfa. Wäajen daut sajcht hia, onen Sind, onen Bloot vejeeten jeft kjeene Sindenvejäwunk. Un wan de Froag es, wuarom wia daut needich, daut Jesus storf, es daut doa kunn Sindenvejäwunk sennen. De Froag es aun die: Hast du daut aunjenomen? Jleefst du daut von Hoaten? De fefte un de latste Froag fa vondoag es: Es Jesus oppjestonen von de Doodes? Un wie weeten de Auntwuat, oba wie wellen ons daut mol met de Bibel kloastalen. 1. Korinta 15, Varsch 14. Daut sajcht doa, 1. Korinta 15, 14: Wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, dan es ons Prädjen vejäfs, un jun Jleewen es uk vejäfs. Soo, wie kjrieen hia de Jewissheit, daut Jesus es vom Doot oppjestonen. Wäajen wan daut nich wia, dan halpt daut, waut ekj hia soo un waut Isaak jrod deed en Sindachschool, dan halpt daut nuscht. Un ekj un du weeten daut gaunz jeneiw, daut daut Woarheit es, wäajen daut halpt waut, waut wie doonen. Jiedet Mol, wan du die reed moakst aun de Bibel un jeist un prädichst irjentwua, daut halpt. Un wan daut uk sikj soo späat, daut daut halpt nich. De Jeist jeft ons de Jewissheit, daut Jesus es vom Doot oppjestonen, wäajen wan wie ieescht nu met schwoare jeploagt sent, dan go wie ieescht mol no Jesus un sajen to am: Weetst waut, ekj kaun dit nich mea. Ekj kaun opp kjeene Wajch wieda gonen met dit, wäajen de Sind, dee steit ver mie un dee lat mie noch nich han, wua ekj han well. Un dan met eemol dan woascht du en, du hast wada Fräd jefungen en die. Jesus haft die Fräd jejäft. Un daut kaun nich passieren, wan dee nich es vom Doot oppjestonen. Wan Jesus wia em Doot jebläwen, en daut Grauf, dan wudden ekj un du vondoag nich dän Fräd han, waut wie han. Daut jeft ons de Jewissheit, daut Jesus es vom Doot oppjestonen. Wäajen jiedet Mol, wan ekj go prädjen, dan weet ekj daut, daut dee es met mie un dee halpt mie. Daut sajcht doa: Un doaderch, daut hee vom Doot oppstonen deed, haft hee daut derch dän Heiljen Jeist en Krauft bewäsen, daut hee Gott sien Sän un ons Har Jesus Christus es. Soo, de Froag es doa soo: Es Jesus vom Doot oppjestonen ooda nä? Dan sajcht et doa, daut hee vom Doot oppstonen deed, haft hee daut derch dän Heiljen Jeist en Krauft bewäsen, daut hee Gott sien Sän un ons Har Jesus Christus es. Dee haft daut en Krauft bewäsen, daut daut Gott sien Sän es. Jesus es Gott sien Sän. Oba daut latste hia sajcht et doa, daut daut ons Har un Jesus Christus es. Nu de Froag es, es daut dien Har? Es Jesus dien perseenlicha Rada? Es Jesus dien Kjennich, waut die Weisheit jeft, derch dit Läwen to gonen? Daut es de Froag, waut wie ons wellen froagen. Waut es Jesus fa die? Hast du dän aunjenomen aus dien perseenlicha Rada? Un wan du hast, woo väl Menschen hast du aul jesajcht, daut dee daut uk kjennen kloa kjrieen? De latste Schreftstäd, waut wie ons wellen läsen, es Matäus 28, Varsch 6. Daut sajcht doa soo, un dit es wua de Frues nom Grauf komen un Jesus es doa nich. Daut sajcht, de Enjel säd to de Frues, un dan Varsch 6: Hee es nich hia, hee es oppjestonen, soo aus hee säd. Komt, kjikjt, wua hee jeläajen haft. Soo, wan wie nu Johanes Kapitel 1, Varsch 1 läsen doonen, un daut sajcht, daut Jesus es daut Wuat, un daut Wuat es Gott, un waut Gott es, es daut Wuat, daut es aules vebungen. Un wie daut jleewen, daut Jesus es dit Wuat. Un wie jleewen met volle Vetruen, daut dit Wuat es de Woarheit. Dan kjenn wie met eemol een Varsch aus dit läsen un dan bloos mol jleewen. De Enjel säd to de Frues: Kjikj mol, doa licht hee, oba dee es doa nich mea, dee es hia rutjegonen. Wan wie daut mol von Hoaten bloos mol jleewen. Un wan wie daut jleewen von Hoaten, dan woa wie daut wiedajäwen. Wan wie mol to Menschen sajen: Weetst waut, Jesus storf fa die un dee läden dän em Grauf, oba weetst waut, un dan jinjen de Frues ieescht mol dän aunsaulwen, oba dee kunnen nich, wäajen dee wia doa nich mea. Dee wia oppjestonen. Un dee es nom Himmel jefoaren. Un dee moakt eene Städ reed fa die, wan du die latst raden von däm. Soo, wan wie dise Froag äwakjikjen, wäa es Jesus? Daut es gaunz Gott. Waut es Jesus siene Natua? Daut es Gott. Un wia to deeselwje Tiet gaunz Mensch. Un es een Vemedla tweschen die un Gott, daut wie kjennen Aundeel kjrieen aun daut Himmelrikj. Waut deed Jesus toom ons raden? Hee storf aus een Opfa fa diene Sind, daut du nich durfst vedaumt woaren. Wäajen wie weeten, wie sent gaunz aun de aundre Kaunt Welt aus Jerusalem es. Fa ons no Jerusalem gonen un een Tia opfren wia onmäajlich. Sent wie dankboa doafäa? Woosoo wia daut needich, daut Jesus storf? Daut bloos derch am ha wie Sindenvejäwunk? Bloos derch dän es daut mäajlich, no Gott to komen? Un es Jesus oppjestonen vom Doot? Daut weet wie, daut hee es. Un wie woaren näakjsten Sindach wieda gonen met, woo sell wie läwen no de Bibel no? Wan wie daut han kloa jekjräajen, daut Jesus es fa onse Sinden jestorwen, wan wie daut jleewen un wan wie daut fa ons aunnämen, waut es von ons velangt? Välmol dankscheen.